Kaham, tini Facebook live o phaimani. Khwna chini Roman script no twinai All Tripura strike. O strike no kitingwi tini Facebook live o phaimani. Roman script wngkha chini most important. Taklai chini around 50,000 chwrairok exam o achuknai. Boni bagwi ang prothom puila o ang Bubagra tei TISF organization ang chini Tipra Mothani saka songothon ang belai no hambai ma rwo. Khwna chwng Bisramganj o already ready wngwi tongo. Bisramganj o khwna duita jaga o khwna strike picketing nai. Kaisa Dewan Bazar, tei kaisa Bisramganj Bazar o. Boni bagwi ang sana muchungo, mo belai kheno issue kotor. Chini chwrairok, student rok poriya wng tongkha, confusion wng tongkha borok tabuk. Omono twinai ang kisa kok sana bagwi tini phaikha. Ar bishes khainai Bisramganj area ni joto Tiprasa tongnai. This is not political issue. This is the Tiprasa, jara Roman script, jara English medium porinai, borokni bagwi, mane chini Tiprasani bagwi khe. Khwna chwng goni narwknai bo borok o chini strike o ongkhorya, Roman script o sainya, chwng khwnano sininai ejiko. Boni bisingo kok sana muchungo, tabuk jara Tiprasa ruling party o jara netritwo rwi tongnai, hayakap jara minister, MLA, minister, montri tongnai, borokno ang sana muchungo. This is the last, ekdom chini ekdom latest time. Norok tabuk jodi BJP no montri songothon, dophano hamjakhe montri songothon, songothon norok tongmani MLA yakarwi, minister yakarwi jodi phaikha khe, khwnano Tipraland mano. Khwnano Tipraland mano. Kintu chwng kwthang tongsak, Roman script no maya sak chwng kintu choba khai thangnai. Boni bagwi ang chobani Tiprasa jara student rokno ang sana muchungo, norok nogo kaham khe poridi, choba chwng khai tongo, choba chwng khainai. Boni bagwi jotokhon porjonto dophani choba khaina achievement wngya sak porjonto chwng dophani choba khaina chwng yakar glak. Jodi Tiprasa rokno jodi omo hai khe thwngwi tongkha hwnkhe achugwi tonglak, second war wngnai hai se Tripura rajyo. Boni bagwi ang sao, bishes khe sana muchungliya ang. Borok bono Bikas, Suklacharan, Rampodo, norok khwnano montri sobha yakarwi rwdi. Khwnano Tipraland mannai. Norok khe Tiprasani bagwi samung khaina bagwi aro norok Jonojati Morcha wngwi tong, naki Roman script no norok kasuna bagwi norok aro abo wngwi tong. Jodi norok Roman script no, alliance government jodi norok Roman script no jodi solution khairwi maya, Tiprasa area o IPFT, BJP meeting khainani, Jonojati Morcha tei IPFT meeting khainani sujuk tai rwglak Tiprasa rok. Muitu narwkdi kintu. Mo issue, this issue not only political issue, mo BJP ni ya, mo IPFT ni ya, mo pura Tiprasa ni ei burning issue. O issue o jotono logi rwna nangnai, jotono kok sana nangnai. Jodi omono twinai, jodi solution wngya hwnkhe Tripura rajyo ban wngnai kintu. Boni bagwi chini Charilam constituency ni Bisramganj area o jara parents tei student wngwi je tongnai, khwna jotono Masterpara Chumoni, Bubagrani je Chumoni, Raja Chumoni, o jaga phungni achukni 5ta somoini bisingo oro phai sokpai bai di ang jotono kok kwcharo. Nangkhe arrest wngnai, nangkhe 10 bosor, 15 bosor jail o tongnai, tobo chini manthaino jodi riya khe chwng choba khai thanai. Boni bagwi jotono toyar tongdi, o kok saino ang jotono khulumkha. Thank you very much.